Halo na halo, kuń się obalo. Witam was serdecznie w piękne, niedzielne popołudnie. Jak słychać, zapadłem na chorobę i robak z piekła toczy moje ciało, no ale co mogę w związku z tym zrobić? Także przepraszam was za jakość mojego głosu i zapchany nos, ale jak to się mówi, siła wyższa. Dzisiaj, tak elegancko, tu sam ten hymda, ryj ogolony, dzień wyborów. Dzień wyborów, dzisiaj udamy się do urn, a przynajmniej wybierzemy lepsze jutro. No, ale ja dzisiaj nie chciałem mówić o tego typu wyborach, szczególnie, że cisza wyborcza i nie wolno. Chciałem porozmawiać o wyborach w grach, a w zasadzie nie tyle nawet wyborach, co powiedzmy jak one oddziaływują na człowieka i jak człowiek je postrzega w odniesieniu do powiedzmy swojego doświadczenia z prawdziwego życia. To mi dzisiaj tak przyszło do głowy, będzie czysta improwizacja, nawet nie przemyślałem co chcę powiedzieć, także mogę się plątać trochę w swoich zeznaniach i mówić bez sensu, musicie, a w zasadzie nie musicie, możecie mi to wybaczyć, albo nie, no ale to już nieistotne. Także grałem sobie dzisiaj w Spec Ops The Line i jeszcze nie skończyłem, także proszę mi nie spoilerować. I tam był taki moment, ja będę wam spoilerował, także jak ktoś nie chce mieć zaspoilerowanej gry, to lepiej niech mnie nie słucha. I tam był taki moment, że po prostu zabili cywile naszego kolegę z naszego oddziału i no to było takie, że my go tyle szukamy i w końcu go znajdujemy, a okazuje się, że cywile go tam ukamienowali, w ogóle pobili, powiesili na drzewie i no i my go reanimujemy, a już jesteśmy po ciężkich przeżyciach, bardzo już tam psychika żołnierza już jest zmasakrowana, no i wtedy jest taka opcja, że możemy tych cywili albo sobie przejść tam po prostu między nimi, prawda, ze złością, albo otworzyć do nich ogień i w złości za naszego tego przyjaciela zamordowanego możemy ich po prostu zaszczelić, tam wszystkich poszczelać, pomordować. No i ja sobie mówię tak, kurde, tyle tego faceta szukałem, tyle oni już tam przeżyli i teraz jeszcze głupi cywile, po prostu krzyczący jeszcze w jakimś języku arabskim, co się dzieje w Dubaju, czyli po jakiemuś tam, nie rozumiem, w każdym razie krzyczą, rzucają kamieniami, plują mi w ogóle i zamordowali kolegę, a ja już taki zły i tyle go szukałem i to wszystko nadaremno. No to otworzę ogień do nich, nie? No tak myślę oczywiście wczuwając się w grę, nie patrzę na to w stylu, że to są wszystko zera i jedynki, a jeszcze za moment do tego dojdziemy. A druga opcja, myślę tak, kurde, oni zamordowali jednego, a ja teraz w zemście za niego mam zamordować tam, powiedzmy, zaszczelić 50. Jaki tu jest sens? Poświęcać 50 żyć za jedno? To tak jakby z matematycznego punktu widzenia to w ogóle nie ma to kompletnie sensu, no bo jedno życie i w zemście za nie w akcie sprawiedliwości pozbawić kolejnych 50 ludzi życia bez sensu, mówię w ogóle. Ale tak leży ten gościu umarły, ta postać już taka obita, oblana krwią w ogóle, no to ja w akcie złości, a jeszcze, że taki chory jestem, to też w człowieku jakaś tam jest taka frustracja, łeb boli, nos zatkany. Mówię, i ratatatata, puściliśmy tam serię, zamordowaliśmy tam z 20 tych cywili i człowiek tak, zemsta, zemściłem się, przynajmniej sami tego chcieli, nie? I wtedy mi tak przyszło do głowy, że w sumie po pierwsze przecież to jest gra i tak naprawdę to nie ma żadnego takiego wymiaru, tak naprawdę to co zrobiłem, no ale tego to już człowiek jest świadomy, wiadomo. Ale też tak po chwili do mnie dotarło, kurde, zabiłem kilkanaście ludzi tylko dlatego, że oni zabili tego jednego, a mieli przecież dobre powody tam go zabić, bo z ich perspektywy to my tam jesteśmy okupantami, którzy ich mordują, pozbawiają domu i tak dalej. I tak sobie pomyślałem, kurde, ale zastanawiam się nad tym, że czy to, co zrobiłem, ma sens, że ja po prostu jakoś się utożsamiam z tym, że ja nad tym myślę, czyli że dobrze to jest przedstawione w dobry sposób, że jakoś tak utożsamiamy się z tymi postaciami i przynajmniej staramy się jakoś przeżywać to, jakby wejść im do głowy i przeżywać to, co one tam przeżywają. I tak się zastanawiałem właśnie, jakie są takie gry, gdzie były takie jakieś wybory, które mają takie znaczenie na to, co się dzieje w fabule, ale też, że my tak jakby zżywamy się,
czujemy jakieś połączenie z tymi postaciami i nasze wybory są motywowane tym, jak my byśmy się prawdopodobnie, może nie jakbyśmy się zachowali, ale jak nam się zdaje, że zachowalibyśmy się w prawdziwości, albo jak musiałem sztopnąć. Teraz wypadłem z rytmu, o czym mówiłem. Aha, wchodzimy w tą postać tak i zastanawiamy się, jak my byśmy się zachowali będąc na miejscu tej postaci. I mi do głowy przychodzą takie gry, kiedy miałem takie naprawdę jakieś takie dylematy, to jest na pewno BioShock 1, w 2 nie grałem, w Infinity nie ma takiej opcji, bo tam nie ma różnych zakończeń, przynajmniej z tego co wiem, w Infinicie. Dobrze mówię? Jak nie, to mnie poprawcie. Bo w 1 tam, no, było kilka takich momentów. Tak samo też jak w Mass Effectie na pewno, no bo tutaj się czuje ten ciężar decyzji, no bo wiemy, że one wpływają, znaczy wiadomo, w trójce się okazało, jak to naprawdę wygląda, ale przynajmniej czujemy, wydaje nam się, że one jakoś znacznie powinny wpływać na fabułę. W GTA 4 nawet, w GTA 4 wbrew pozorom, że to nie jest jakaś gra, która by słynęła z tego, że tam mamy jakieś wybory do podejmowania, to było kilka takich, przypomnijcie sobie sytuacji, kiedy mogliśmy kogoś na przykład zostawić, uratować, albo zastrzelić i tak to właśnie wyglądało i tam też się tak zastanawiałem więcej. Na pewno jest takie mocne wybory są w takich grach pokroju Heavy Raina, no i w większości w RPGach. Ja nie gram za bardzo w RPG. We Wiedźminie też parę takich momentów było, szczególnie w 1, bo 1 jako, że była dłuższa, miała automatycznie więcej zadań, to więcej było takich opcji niż w 2. I to w sumie są chyba takie gry, w których tak zastanawiałem się naprawdę solidnie, czy coś mam zrobić tak, czy nie, czy zrobić coś inaczej, bo też fabuła w tych grach była prowadzona w taki sposób, że jakoś tak łatwo było się w miarę z tymi postaciami, powiedzmy, zżyć i dlatego też się stawało przed jakimś takim wyborem, który nie był obojętny, no bo czasami jest to tak, że mówimy, przecież to postać z gry i to w ogóle co mnie to obchodzi, co się podzieje, no. Ale to wtedy prawdopodobnie albo my nie potrafimy jakoś się wcielić w tę postać, nie potrafimy się z nią jakoś zżyć, albo po prostu postacie są, jak to się mówi, napisane słabo, albo też fabuła jest prowadzona jakoś źle. No nie wiem. Jak to jest według was? Czy według was to ma sens takie wczuwanie się w postacie zero-jedynkowe i tak jakby zastanawianie się nad tym, co my byśmy zrobili w tym danym momencie? Jak to na przykład obrazuje się w porównaniu z filmem? Bo tam nie mamy wpływu, ale też bardzo często, przynajmniej takie jest zamierzenie, że powinniśmy się jakoś wczuć w tą postać, no i potem nierzadko jesteśmy źli, albo płaczemy, to raczej w przypadku kobiet, bo chłopaki nie płaczą. Kiedy jakaś postać zginie, albo cieszymy się, że ktoś tam zginął, bo go nie lubiliśmy, albo się cieszymy, że nam się komuś coś udało, to myślę, że to działa na podobnej zasadzie w grze, z tą różnicą, że tam jeszcze bardziej się utożsamiamy, bo mamy tą władzę, mamy ten wybór. Szczególnie tutaj właśnie w grach RPG. Jak to wygląda według was? Czy to jest tylko taka głupota jakaś? Czy to naprawdę... Czy tak powinno być? Czy gry powinny tak wpływać na człowieka, żeby on się zastanawiał nad tym, jakby do tej sytuacji podszedł w prawdziwości? I z tym pytaniem was zostawiam. Zachęcam serdecznie do dyskusji. Teraz, jak to mówią wielcy tego YouTube'owego świata, zachęcam do dawania kciuków tam do góry pod filmem, do zaglądania na Facebooka, bo tam informacje na bieżąco, Twittera i inne. Wszystko tam macie w opisie. A ja was żegnam. Zbieram się, idę na wybory. Zmieniać Polskę. Hołk.